Үтүө күнэн! Эһиги саас биэриини көрөҕүт. Сунтаар, аах, анаар, сайын. Сайыны көрсө Сунтаарга олус элбэх тэрээһин ыытылынна. Күндэйэҕэ сайыны көрсүү Сунтаар күөлүгэр салама ыйааһына. Онтон Сунтаарга сайыны көрсө дьаабырыҥка, оһуохай, оскуола бүтэрээччилэригэр парад тэриллэр. Кыргыттар, бастаан дьаармарканы кэпсиэххэ. Сунтаарга халлаан сылыйыаҕыттан бу үһүс дьаарбаҥка. Дьон-сэргэ экологтар тулаһаларын олус сөбүлээбиттэр. Манна киэһэ аайы оҕолор, төрөппүттэр, саастаах дьоннор, ыччаттар элбэх буолаллар. Киһи барыта арассаада үүннэриммэт, успейдаан, хойутаан да хаалабыт. Ону биһиги арассаада атыылаһарбытыгар хайын үүнээйибитин эрдэ үүнүү ылар курдук арассаадалар үчүгэй бэлэм арассааданы. Ото бу экологтар тулаһаларын Сөбүлээн, киэҥ-куоҥ уонна олоро сир элбэх. Бии курдук хоторо-хоторо олорон хынньана түһүөхпүтүн баҕарабыт, эҥин онньакынан үчүгэй манна, удобнай баҕайы. Ленин болуоссакка добун оһуокайы сэргээтибит. Улахан түһүлгэ төрүттэнэн сайын кэлбитин айхаллаата. Оһуохай дуорайара ээч үчүгэйин. Көрүҥтүү наһара элбэх самовардалара. Дьоннор мантан чаай иһиллэр. Сибиэрэп түмэлэ олус элбэх сылабаардары кэккэлэтэ ууран итии чэйинэн күндүлээтэ. Биһиги библиотекабыт сыл аайы ааһан иһэн ааҕан аас диэн бэртээхэй тэрээһини ыытар. Манна элбэх киһи кыттыһар. Быйыл Сибиэрэп Кыыл Уолун айымньытын аахтыбыт. Ааһан иһэн ааҕан аас. Сергей Зверев Айхал эйиэхэ аар тайҕа. Үөр чыычаах кэриэтэ үөрдүһэн ханыылаһан үөскээбит үөрүү-көтүү үктэлээх үүнэр ыччат дьоннорум Аастыйбат баттахтаах аарыма кырдьаҕас ырыаһыты тула көтө сылдьаннар туйматар буолбатар эбит. Туох иннигэр эн туруу дьыҕал дойдугар тойуоккуот суон сураҕын тутуҥ этэй, ырыаһыт ытык аатын ыллыаҥ этэй, ол эбит буоллар оҕонньорбут барахсан кэннигэр кэбиһэр кэс тылыҥ ханнаный? Ханна хайгы охсунан, артык дабан айытын, аар саламаны ыйарын дьолго холунан, үрсүөннэрин үөрүтэ ааҕынан Ким манна баарый? Ииппит, аһаппыт, ийэ тайҕатын, иитин-саҕатын эригиэ хаампатах Бу оҕолор бары уон биирис кылааһы бүтэрэн, үөрэх киэҥ аартыгар үктэннилэр. Ситиһиини! Сайын кэлбитинэн үөрэх дьыла түмүктэнэн агро оскуолаларыгар уонна сир уус-сыра лааҕырдара үлэлиэхтэрэ. Сайын кэлбитин уруйдаан оскуола үөрэнээччилэрэ сайыны көрсүөхпүт, үҥкүүлүөхпүт, ыллыахпыт, оһуохайдыахпыт. Дьэ эрэ билигин оҕолор үөрэх дьылын хайдах түмүктээбиттэрин билсиэхпит. Үөрэхпин үчүгэйдик бүтэрдим. Тоҕо үҥкүүбүнэн куоракка баран тоҕотто. Грамота ылбыппыт. Аа, хорошист. Онно ото бу хыл эйиэхэ туох битиитин аҕалла да? Аа. Ханна кыттыбытын кэпсии түс. Аа, кыттыбытам. Мин үөрэх дьылын үчүгэйдик бүтэрдим. Аха, хэп уонна бу үөрэх дьыла туох битиитиилээххин дуу? Аха. Туох дэрэ? Элбэх математика спортивнай күрэхтэргэ кыттыспытым. Кеша алтыс кылааспын лицей үөрэнээччи. Аха, уонна үөрэх дьылын хайда бүтэрдиҥ? Үскэ. Ээ, онтон төһө элбэх итиилээххиний дьэ бу ааспыт сылга? Ой, полнай. Холобура? Буолна табаарыс буллум. Буолнай биэс ыллым. Эй. Онно лицейэ өссө күүскэ сөбүлээтим. Сайын кэлбитэ. Сынньалаҥ саҕаламмытынан. Сотору лааҕырдар саҕаланыахтара. Аныгы сэпиэргэ.